Criminals are criminals. There must be a line between a criminal and a revolutionary. What does Oliver Tambo say? Says a revolutionary must be distinguishable from a vigilante, a tsotsi, and a criminal. Must be distinguishable. It must not be one and the same bracket. That between this person and this criminal, there is no difference. Ziyafanalism. Today, distinguishability between the two has become questionable in the eyes of our people because of characters like this. You see, because tomorrow you are going to say, but we have seen him with Mbalula 15 times, this guy. What are you talking about that they don't know him? Must be distinguishable. You can't just wake up. If Mahlengi decides to be a criminal, I wouldn't know how to explain it because he's a comrade. Uba ebusuku uhamba kwezinye indawo endingazaziyo nani na undikolela, how would Mbax know ukuthi Mahlengi utsotsi? Now undikolela, how do I explain Brian Mokgotsi tomorrow ukuthi but SG Brian Mokgotsi ngubani wena udibana kuphi na? Uyabona mchana. Yeah, when we're doing a campaign for me to become this and that, it doesn't work like that. It doesn't work like that. A revolutionary must be distinguishable from a tsotsi, a criminal, and everything else. Thank you very much. I know you have to, he has to go, but we have May I ask that we stay still? This is a press briefing. Thank you. So I was saying, can we have Mr. Mbalula give us in less than 2 minutes or 5 minutes, paraphrasing particularly on agenda of the meeting, selection process and guidelines in Isiko. So we've introduced a single bulletins on ENC. We can do that in the bilateral. Oh, okay. Yeah, on a one-on-one. But congratulations for that, because it's important to promote cultural and linguistic communities. Also have yes, so that's what I was saying. Oh, SG, I think because it will benefit others. Okay. Let's do it here. Thank you. Maybe while you do that, SG, you must also inform us about the message from Brown. What is he saying? No, it is not necessary unless I elevate him. I've just told you that he sent me a message, I did not respond. So, and I will not respond to it. Got nothing against him, and it's not important whether I know him or not. Because he was a member at some point, it meant that we could have met. But this behavior, and for who he is, he must know that he's not a member of the ANC. And there must be no confusion about that. And I'm telling you the truth that if it was not because of these things, we wouldn't have known about this guy. And I'm saying he will not be the last one. There will be others elsewhere who are behaving like him. Name dropping, associations, and all of that. These are associations. They are not in the ANC to work for it. Our members who toil every day, deliver victories for the ANC, don't behave like this. Who go to sleep without food and do a door-to-door to convince people to vote for the ANC. You will never find the types of Brian Mokgotsi in that milieu. You will never. We've got members who love this organization, and when it goes down, they cry. And it is not them who are bringing it down. It is characters like this who think that this organization, they can do as they wish, bring it down, and bayenza into abayithandayo. Sithi ke ngalo mazwi uphelile unothanda apha embuthweni. I-ANC angombutho wavula zibhuqa. Abantu abafana no-Brian Mokgotsi, abantu ongabaziyo into ezinganamva nomphambili ukuthi ngobani. Ixesha labo lifikile apha embuthweni ukuthi sisika umcanguko ukuthi abantu abenza into ezinjalo apha embuthweni funeka sibaqwalasele, sibafakele izibuko, sibajonge, sibajongisise, sibazi ukwazi thina amalungu epheleleyo ombutho singazuchaphazelwa zizenzo zabo ezingananto kwenza nokusebenzela abantu nosebenzela lo mbutho wethu suthandayo. Siyayazi ukuthi amalungu amaninzi kaKhongolose ka-African National Congress
bempula zikaLjaca abangathatha entweni abachaphazeleki kwizenzo ezifana nezi. Umbutho wabo xa unyelisiwa ngendlela efana nale bayazitsho ezimathonsi ngenxa yokuthi baphatheka kakubi. Bajonge ukuthi ke ngoku njengenkokheli zabo abazinyulileyo ukuthi senza ntoni ngalonto. So sithi ke namhlanje abantu abafana nabo funeka sibasikele umgca injawu njoku lo muntu kuthethwa ngaye kuthiwa nguBrian Mokgotsi ayilolungo lika Khongolose, ngumntu nje oyichomi nenkokheli. Ezichomi inkokheli zihamba nazo funeka nabo bazijonge ngoku ichomi abahamba nazo, ngoba ichomi yenkokheli funeka ibe liqabani olaziyo ukuthi eliqabani, ngoba iqabani ngumuntu oza kungcwaba. Hayi ezichomi izikhoyo zijonge nje ukununusa ama-comrade izinto zokunyoluka nezinto eziphuma endleleni. Into ebalulekileyo ke ngoku ukuthi sijongane nalonto. Siyadibana ke namhlanje sijongane kakhulu undoqo ngezomnotho, ngoba xa ujonga umnotho wethu awukho ezingeni apho ufune kube kulo. Abantu abanamisebenzi, eyona nto engaphezulu kakhulu kuzo zonke ukudilizwa kwemisebenzi kweli lizwe lakuthi, nokuthi abantu abaninzi izingakhulu abantu abatsha abasebenzi. Senza ntoni ke ngoku ngalonto? Funeka lo mnotho usebenzela abantu njengoba sithilo pha xa besisiye ebantwini sibathembisa ukuthi basivotele. Siza ukwenza inguqu kwezomnotho ukuthi usebenzele abantu. Yilonto ke namhlanje sizayiphonononga ngomvulo xa sigqibayo apha sitsho ke ngoku zintoni izinto esizawuziqinisa ukwenza ukuthi lo mnotho ushukumise into yokudala imisebenzi apha eMzantsi Afrika. Okwesibini okubalulekile ukuthi sizawuye ekhethweni kulonyaka uzayo komasipala. Sijongana nento ukuthi ke ngoku abantu esizawubanyula ngabantu abanjani, ukuya ngezenzo njalo njalo, nokuthi aba bantu sizawubanyula yintoni esizayilandela. Phecelezi ngesingesi kuthiwa ke zi-guidelines. Izawuthi xa sigqibileyo ke uziphonononga ezi-guidelines siyicacisele iSouth Africa ngobubanzi namalungu e-ANC ukuthi sizawulandela eyiphi indlela yokonyula ooceba bethu. Enkosi, ndiyabulela.